Welcome, Sibangelehle Studio. Fight. Sesibuyile esikoleni, bekumnandi, bekunjeya. Hayi, yini manje baba? Ngiyaphuza. Oh, ngiyakucelanga. Bekuba kulungu baba. Usine baba. Madoda, asimashele ngala kodwa. Asushiya la ndoda. Manje wena indaba yakho no-Buhlena. Ya nje uyayivalela lo. Kusemadoda. Nanka amanye amadoda besingenelelayo. Right madoda. Umhlangano mfana. Ngingahlala isicebhe nina baba, ngingahlala isicebhe. Kusemadoda. Kusemadoda. Madoda. Ngine-fight la uMgqibelo, so nami ngiyanidinga ukuthi nibe khona. Or kanjani? Ngokuzwa ngiya. Yeah. Nizofika, nizofika madoda ngoMgqibelo? Yeah. Madoda, ngifuna ningisupporte madoda, ningayento engekho yazini. Ena, asinayokuhlala nina nobathathu senijoyinile ama-rooms. Cala anithandi. So manje asambeni. Or kanjani? Hello. Njani? Eh, sicela ukubona manje. Hayi, okay, ayikho inkinga. Sure. Nangu umama eseyidonsa kancane. Awusheshe If you love phela. me, I love you too. If you hate me, I hate you too. If you think that I won't leave you, cheat on me, then I'll run from you. Angisenalo ixesha njengoba ngikhetha wena, mina ngithanda wena Hayi, ngeke phela ngempela I really do. Awuzokubona. Ngiyohlale ngikuthanda mna. Your body language is so kind. Don't wanna leave you behind. I won't make you cry. I won't. Eh, angithandi nje. Hayi, ngiyathanda. You my ride or die. Yes, I was made for you. Me, I can die for you. And if you say you do, Awusondele ngigcoke. then I can Hawu, indaba marry you. manje. Die for you. You and only Indaba manje. I won't make you cry. I won't leave you. You my ride or die. We stand by side. You are my ride or die. You my ride or die. Ulithemba la. You are my ride or Nami sengiyagcoba manje iy'nto zenu ama-lip gloss. Wayishiya lapha endlini ukubona. Manje asincana njena manje. Wawushiya Uyagcoba yini? Hayi, angigcobi mina leyo nto. Bangasho isagcwele la. Hayi, yayincane. Hawu. Bese Your love be my mind. Donado, Khumbula-ke be a queen of the shallow. Manje ulimaze Ngizokubona Asiblo. December. Baby, no, no, imali anginayazi imali nami ngiyafuna. Probably you still remember. Hayi boy, ukuthi wena unikeza mina imali, mina nginikeza wena. Hawu, vele umfana vele intombazane kufanele inikezwe umfana imali. Sokwenza kuyodwa. Hawu, angithi nami ngakunika imali, ngisake nakuchitha imali. We, ngathi angisho endlini. Samswelana. Sengikhohliwe-ke yazi kodwa kusasa ngiyakudinga ngiyakudinga. Ngiyolwa noMathama nje. So ngisacela ungiseke kusasa. Ngiyolwa, seniyalwa manje. Hawu, uyazi nje ukuthi sibanga izinto ey'ncane. Senibangani. Siyolwa manje ngifuna ukuthatha iqembu lakhe ngamfana ngithola. So ngizofika kusasa. Ngomthetho. You are my ride or die. Nenda. Yazi asimane sishona. So support abantu. Ah, sobona. Sabe ngovuthi. Sobona. Oh, asohamba ngayo. Sohamba. Sohamba ngayo. Ama-rooms ayini. Vele ngiphathele. Futhi uzothola mali. Wena yishathi la. Hamba ngoba. Tata. Mathama. Yes, my dog. Mathama. Yes, my dog. Mathama. Yes, my dog. Mathama. Oba, oche. Ayivuka ngale goalkeeper simhlophe. Eish, yabona nje leyo ngathi waveja. La. Kube lo ngathi waveja mina. Manje usesama nathi. I need another life right now. I'm like a blind life right now. I need a cool life right now. I need a best wife right now. I'm at a trust I don't like now. You got me puffing with blinds now. I tryna come down for the last time. You and I coming from no side. Laba bana mango we both know. Body me now I know the combo. Ngifuna uhamba nami when I can't show. Ngifuna ubone how I need to get low. Laba bana mango we both know. Sanibona, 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 sanibona. Umuntu umuntu aveje, right? Ngibheke indoda kusasa kusasa. Sorry, sisami, usofika ngikhuluma namanje. Ngicela singajwayelani la mina nawe. After that, Mama, nginawo nje. Hayibo. Oh, wathi nkayi. Hey, hayi. Futhi mina yabo kahle ngize la ngizotshela ukuthi mfethu. Kahle kahle ngizofuna ama-direction ezinhliziyweni yakho. Ngicabanga ukuthi bengizothola lezi ngathi ama-direction enhliziyweni yakho. Okay. Okay. Khuluma. Sengikhulumisa. Kahle kahle ngiyakuthanda. Ucabanga khona manje. Hayi bo. Eh, oh, ngicela ngiyosasini manje. What the